aga miks seda tööd üldse tegema peab? Sest inimene ei jää ellu, kui ta süüa ei saa. Aga mis nii ma internetit üldse teha on? No? Räägin sulle, Kratt on siuke elukas, kelle sa ise endale ehitab ja kes siis kõik tööd sinu eest ära teeb ja sulle kullakoormaid hakkab kokku vedama. Oh my god! See on mõisahära päevik! Mis? Ma Kratti ehitama. Aga miks mul seda Kratti maja on? Sellepärast, et vanaema ei peaks selle nii palju tööd tegema. Täiusti! Lapsekesed, mida te ometi teinud olete? Anna tööd! Kus sa olid? Vanaema tõi? Ei tea kuidas. Ehk siis, te olete vanapaganad hinge, mis läks vanaema helju sisse. Sama õigesti. Miks sa oled sisse? See on esmakordne kokkupuude. Nüüd on meil vaja piipet! Hästi palju küünnaid. Tagane, saatan! Mulle tundub, et kui me teiega liiga palju koos hängime, siis võime saada mingisuguse pöördumatu lapsepõlve trauma.